Kuv zoo siab tos koj los ua kuv tug, kuv yuav tsis ncaim thiab yuav tsis nrug koj mus qhov twg. Kuv yuav nrog koj nyob mus tag ib txhiab ib txhis, yuav tsis ncaim koj mus qhov twg kiag li. Txawm ntuj yuav tig thiab tej yuav nphau los tiam me neej no kuv tsuas hlub koj ib leeg lawm xwb. Vim koj thiab kuv wb yeej nqa daim ntawv txij nkawm puag saum ntuj los ua neej nyob rau hauv lub me ntiaj teb no. Es thov koj ho ntseeg kuv thiab mog tus neeg kuv hlub. Txhua txhua hnub thiab txhua txhua hmo thiab txhua lub caij nyoog, yog kuv pom koj lub me ntsej muag luag ntxhi rau kuv xwb ces kuv yeej zoo siab heev li lawm. Kuv tus me txij nkawm, tus neeg kuv hlub, koj ces zoo tam ntua li cov hnub qub uas kuv suav tsis paub tag. Kuv txoj me kev hlub ces yeej hais ncaj qha qhia rau koj li ntawd mog kuv me txij nkawm, tus neeg kuv hlub. Txhua txhua hnub thiab txhua txhua xyoo kuv yeej pom koj zoo ntxim kuv lub siab, ua rau kuv nplooj siab yuj plaws rau koj, es kuv thiaj li tuaj coj koj los nrog kuv nyob. Es thov koj ho ua lub me siab ntuj ntev nrog ib tug tib neeg txom nyem ib yam li kuv nyob mus kom tag tiam.